Búgin kún shuǵlasın basqasha shashqan, búgin kúndegiden basqasha aspan. Gúller de eń genje ǵumshasın ashqan, girbińsiz kewilge eliklegendey. Assalawma áleykum, kewilleri girbińsiz, qálbi mehir-muhabbatqa tolı jaqsı insanlar. Assalawma áleykum, qálbi dárya, kewilleri jaqsılıqqa tolı bolǵan áziz zamanlaslar. Kún baslanbastan aldın rejelestirgen bárshe jaqsı rejelerińiz, kewillerińizge túyip qoyǵan eń jaqsı niyetlerińiz kún dawamında ámelge assın. Tek ǵana jaqsı insanlar joldasıńız bolsın. Jańa kún jańalıqlarǵa, quwanıshlı xabarlarǵa tolı bolsın degen jaqsı tilek penen biz búgingi kún ushın tayarlap qoyǵan «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwin sizlerdiń názerińizge usınamız. Álbette, biz búgingi kórsetiwimizde sizlerge eń, eń jaqsıların inam etiwge tayarmız. Demek, biz kórsetiwimizdi baslaymız. Márhamat, kórip, mazmunlı dem alıń. Nursultan, minekey, studiyamızǵa biz biykarǵa radionı ákelip qoyǵan joqpız. Haqıyqatında da, xalqımızǵa sımsız tolqın arqalı informaciya jetkerip beriwshi radio óziniń operativligi menen ayrıqshalanadı. Janǵa jaǵımlı ádebiy esittiriwleri, sonday-aq, janlı reportajları menen bárshemizdiń júrek tórimizden orın alǵan Qaraqalpaqstan radiosında úlken jańalıq. Haqıyqatında da, Qaraqalpaqstan radiosında úlken tariyxıy waqıya júz berdi desek, qátelespeymiz. Kúni keshe, 5-fevral kúni Qaraqalpaqstan radiosı 24 saatqa efirge shıǵa basladı. Álbette, bul xalqımız ushın, qala berdi, pútkil radio ıqlasbentleri ushın úlken jańalıq boldı desek, qátelespeymiz. Óz náwbetinde milliy radiomızdıń operativliligi ele de artıp barıwı sózsiz. Olay bolsa, usı mazmunda tayarlanǵan rolikti birgelikte tamasha etemiz. Márhamat. Milliy ózliktiń biytákirar jılwası. Qaraqalpaqstan radio kanalı. Saz hám sáwbeti. Yoshlı namaları hám gózzal qosıqları menen. Suwıq kúnler baslanǵanda. Qoltıǵım ózgerip júripseń. Esken samallardan seni sorayman. Hár kúni siziń shańaraǵıńızǵa kirip barıwshı Qaraqalpaqstan radio kanalı 107,8 tolqınında 24 saat dawamında siz benen birge. Ana tilim, meniń ata-anam bul, hám túbi bir shayqatılǵan shaqam bul. Olar menen birge ómir súrmesem kerek emes, maǵan jaqtı jáhán bul. Til bul millet aynası. Álbette, hár bir millettiń tili bul júdá qádirli bolıp tabıladı. Solay emes pe? Durıs aytasız. Haqıyqatında da qaraqalpaq tili qaraqalpaq xalqınıń ǵáziynesi, bay miyrası bolıp tabıladı. Ata-babalarımız uzaq tariyxtı, joldı basıp, qanshama súrginler menen qısıwmetlerdi basınan keshirse de, óz ana tili, milliyligimizdi joǵaltpastan usı kúnge shekem jetip kelgen. Aynura, onıń sebebin bilesiz be? Óytkeni qaraqalpaq tilimiz sózlik qorı bay, júdá áhmiyetli tillerdiń biri bolıp tabıladı. Haqıyqatında da. Minekey, biz kúndelikli turmısımızda onsha kóp qollana bermeytuǵın sózlerdiń mánis-mazmunın ele de bilip alıw maqsetinde «Gáwhar sózler» rubrikasın jolǵa qoyǵanbız. Demek, birgelikte tamashalap alsaq. Márhamat. Dáwseben. Pıshıq tekles jırtqısh jabayı haywan. Geypara dereklerde saǵaldıń bir túri dep te júritiledi. Qırda jasaytuǵın ańlar qatarına kiredi. Dáhán. Dáhána, awız, ǵunsha dáhán, gúl yúzli diydarnı kórermen-uw, «Ǵárip ashıq» dástanınan. Dásh-ǵardash. Xosh kewil, tuwısqan, dos. Dásh-ǵardash, aman-aman murat-maqsetińe jettiń. «Árep-Rayxan» dástanınan. Dásht. Dalańlıq, shólistan. Dembelshe. Orta boylı, tapaltas. Appaq quwday saqallı, orta boylı dembelshe. «Er Ziywar» dástanınan. Qaraqalpaqstanda taw-kán metallurgiyası boyınsha joybarlar ámelge asırıw maqsetinde Qıtay kompaniyası menen birgelikte kelisim dúzildi. Oǵan bola, dáslepki bahası 150 million dollarlıq, demek, kelisimge erisildi. Metallurgiya sanaatı joybarı bunnan bılay júdá rawajlanadı. Álbette, bul júdá quwanıshlı, óytkeni geologiya strategiyalıq áhmiyetke iye. Haqıyqatında da, búgingi kúnde tarawda 1 milliard 700 million dollarlıq investiciya joybarları ámelge asırılmaqta. Bul haqqında 15-yanvar kúngi Prezidentimizdiń taraw wákilleri menen ushırasıwında keńnen aytıp ótilgen edi hám keleshekte isleniwi tiyis bolǵan wazıypalar belgilep berildi. Endigi syujetimiz mine usı mazmunda tayarlandı. Búgingi kúnde Qaraqalpaqstan Respublikası aymaǵında jámi 165 paydalı qazılma kánleri, sonnan tábiyiy 25, gaz, bir altın, bir temir, 138 ruda emes paydalı qazılmalar dizimge alınǵan bolıp, házirgi waqıtta sonnan 103-i sanaatta ózlestiriwge tartılǵan. Mineral shiyki zat bazasın rawajlandırıw maqsetinde ótken 5 jılda aymaqta jámi 26 joybarlar sheńberinde geologiya izertlew jumısları ámelge asırıldı. Jurtbasshımızdıń taraw wákilleri menen ushırasıwında tarawǵa sırt el texnologiyaların hám investiciyalardı tartıwdı dawam ettiriw, bul arqalı geologiyalıq izlew hám qazıp alıwdıń nátiyjeliligin arttırıw wazıypaları qoyıldı. Húrmetli Prezidentimizdiń geologiya itibarı jıldan-jılǵa kúsheyip baratır. Bunı biz mısal sıpatında jaqında taraw qánigeleri menen ushırasıw payıtında sezip hám ózimizdiń usı Prezidentimizdiń bizge geolog tarawına, taw-kán sanaatın rawajlandırıwǵa úlesin qattı úlken dárejede atap ótedi. Sebebi hár bir mámlekettiń rawajlanıw strategiyası jer astı baylıqlarınıń zaxirasına, kólemine, onıń túrlerine baylanıslı. Usıdan kelip shıqqan halda húrmetli el basshımız taraw qánigelerine usı salanı ele de rawajlandırıw, kadrlar tayarlaw jeterli hám usıǵan baylanıslı material-texnika bazanı jaqsılaw usınısların bildirip, tapsırmalar berdi. Álbette, bulardıń birinshi tapsırmadan biri qánigedegi tarawdaǵı, geologiya tarawında taw-kán tarawın biriktirdi. Yaǵnıy taw-kán sanaatı hám geologiya ministrligi ashıldı. Hám sol jerde ayırım kárxanalardıń byurokratlıq jolların azaytıw maqsetinde tarawǵa baylanıslı tikkeley islep shıǵarıw menen baylanıstırdı. Bunıń barlıǵı isbilermenlerge, tábiyattı paydalanıwshı kárxanalarǵa úlken jeńillikler jaratadı hám sanaat komplekslerin, sanaat zavodların payda etiwde bul úlken járdem sıpatında isbilermenlikti rawajlandırıwǵa, kishi biznesti rawajlandırıwǵa, elimizdiń sanaatın úlkeytiwge úlken járdem beretuǵın úlken bir baslamalardıń biri boldı. Álbette, bul tarawda mámleketimiz tárepinen islenip atırǵan júdá kólemli jumıslar bar. Sebebi geologiya tarawı hár bir sanaattı belgilep beredi, onıń jolın, kólemin hám perspektivasın kórsetiwde jer astı baylıqlarınıń jaylasıwı, olardıń qorı qansha belgilep beredi. Álbette, Ózbekstan kólemindegi geologiyalıq rawajlanıw Qaraqalpaqstanǵa tásir etip atırıptı. Qaraqalpaqstan aymaǵındaǵı geologiyalıq rawajlanıw, geologiyalıq jer astı baylıqlarınıń jaylasıw tártipleri, olar úyreniw dárejesi burında da izertlengen. Házirgi dáwirde endi san cifrizaciya dáwirinde bunıń barlıǵı kartaǵa túsirilip, 3D kartaǵa hám bazaǵa engiziliw máselesi qoyılǵan. Bul bazaǵa kiritilse, eger de sol keliwshi mámleketke isbilermenler, sırt el investorları sol rayondı yamasa sol jerdi, aymaqtı úyreniwde úlken jeńillikler boladı hám isbilermenlikti, elimizdiń sanaat zonaların rawajlandırıwda úlken paydası tiyedi degen bizler de tilekles bolıp, sol boyınsha úlken jumıslar birgelikte, mine, kárxanalar menen qosılıp, sol Nókis kánshilik institutı jámááti, professor-oqıtıwshılar, studentler qosılıp, sol qospa proektlerge, qospa baǵdarlamalarǵa birge jumıslar alıp barılıp atır. Yaǵnıy shártnamalar dúzilip, shártnamalardıń tiykarǵı maqseti bizler ilimiy jaqtan jandasıp, óndiris kárxanalarǵa sol ilimiy juwmaqlar shıǵarıp, onıń ele de jumısın rawajlandırıwǵa belgili dárejede úlesimiz qosıwǵa háreket qılamız. Mámleketimiz basshısınıń geologiya tarawına bolǵan itibarı joqarı dárejede. Buǵan mısal retinde Qaraqalpaqstanda kánshilik institutınıń shólkemlestiriwi ayqın dálil boladı. Qaraqalpaqstan úlkesi paydalı qazılma baylıqlarǵa oǵada bay aymaq esaplanadı. Paydalı qazılmalar mámlekettiń rawajlanıw strategiyasın belgilep beriwshi faktor. Olardı aqılǵa muwapıq ózlestiriw hám paydalanıw kadrlar juwapkershiliginde bolıp, bul kadrlardı zaman talabına say etip tayarlaw bilimlendiriw ornınan talap etiledi. Ústirt tegisligi, Ámiwdárya deltası, Sultan Wáyis taw dizbeklerinde úsh strukturada, úsh formaciyada jıynalǵan, ózine tán, basqa jerde qaytalanbaytın tábiyiy baylıqlar zaxirası jıynalǵan. Bunı ilimpazlarımız hám úyrenilgen hám kóp dárejede ekspediciya shólkemlestirilip, usı aymaqtıń Turan plitasındaǵı eń belgili dárejede bay hám Tetis okeanınıń ultanında bolıp, shógindi formaciyası jaqsı rawajlanǵan aymaq sıpatında investiciyalıq rawajlanıw loyihalarına qosıwǵa házirgi waqıtta ilimpazlarımız birgelikte mine islep jumıslar, proektler qosıp, sol rawajlanǵan Germaniya, Iran, Túrkiya mámleketleriniń ilimpazları menen qospa kárxanalar dúziwge, qospa ilimiy proektler islewge úlken baǵdarlama islep alǵanbız Nókis kánshilik institutında. Hám sonıń menen professor-oqıwshıları, álbette, basshı xızmetkerleri úlken imkaniyatlar jaratıp, sol izertlew jumısların da alǵa qoyıp, mına jaqın arada bizler Túrkiya mámleketi menen sol ilimpazları menen ushırasıw rejelestirgenbiz. Sol rejelestirgen máselemizdiń tiykarǵı maqseti Qaraqalpaqstanda ruda emes kánlerdi ózlestiriw, yaǵnıy qurılıs materialları. Bilesizler, qurılıs materialları tikkeley shógindi formaciyaǵa jaylasqan boladı hám bul jerdiń zaxiraları, kólemleri júdá úlken masshtabta belgilengen. Yaǵnıy háktas, bazalt, ılaylar, gips hám taǵı da basqa kánlerdiń tawsılmas kólemde Qaraqalpaqstan aymaǵına jaylasqanlıǵı bul sırt el investorların júdá qızıqtırıw dárejesine alıp keldi. Álbette, jaqında Iran mámleketi menen bizlerdiń sóylesiw alıp barıp atırmız. Bulardıń tikkeley yuvelir buyımlarǵa qızıǵıwshılıǵı, yaǵnıy yuvelir sanaatın rawajlandırıwǵa, biziń bezew taslarımızǵa degen itibarı kúsheyip, qospa kárxana dúziw usınısları kelip túspekte. Jaqında mına Izrailden hám ilimpazlar usınıs bolıp atırıptı, yaǵnıy ózimizdegi bentonit ılayınan suw ótkizbeytin qatlamlar, yaǵnıy japsamalardıń suw filtraciya koefficientin azaytıwda betonlawǵa járdem sıpatında usı ózimizdiń paydalı qazılmanı paydalanıw rejelestirilgen. Álbette, usınday kompleks jumıslar Nókis kánshilik institutında júdá rawajlanıp, ámelge asırıw basqıshlarında turıptı. Mına kórip turǵan taw jınıslarımızdıń barlıǵı derlik xalqımızdıń erkin paydalanıwǵa múmkinshiligi júdá úlken. Mısalı, mına sapropel ózimizdiń suw ótkizbeytin ılaydıń bir túrin islewge, mına gips, tábiyiy gipslar, mına titan magnetitimiz ózimizdiń temirdiń tiykarǵı birikpesi, kvarc, mine háktas, mine sod zavodtaǵı tiykarınan usı hák alıp, tiykarǵı shiyki Barsakelmes duzı menen qosıp, ózimizdiń kombinatlardı iske qostırıwǵa múmkinshilik berip atırıptı. Bunıń barlıǵı neni kórsetedi? Bunıń barlıǵı Qaraqalpaqstan aymaǵında derlik qurılıs materialları bazasınıń rawajlanıwı, ximiyalıq sanaattıń rawajlandırıwǵa hám temir sanaatın rawajlandırıwǵa úlken múmkinshilikler bar aymaq sıpatında Ózbekstan ilimpazlarınıń, Ózbekstan sol basshı xızmetkerleriniń itibarı júdá úlken. Házirgi kúnde Nókis kánshilik institutında barlıq sharayatlar jaratılǵan. Álbette, bunday jaratılǵan imkaniyatlar nátiyjesinde erisilgen nátiyjeler dıqqatqa ılayıq. Aymaǵımızda 200 den aslam paydalı qazılma kánleri bar bolıp, men ózimniń ilimiy jumısımdı Tebinbulaq temir káni boyınsha alıp basladım hám de alıp barmaqtaman házirgi kúnge shekem. Islep shıǵarıw ámeliyatında sol Tebinbulaq temir karyerinde ámeliyatta boldım 3 ay dawamında. Bul jerde oqıp, izlenip úyrenip atqan bolsaq, ol jerde ámeliy tárepten kóriwge miyassar boldım da. Tebinbulaq karyeriniń ashılıwı ózi negizinde biziń aymaǵımızda 100 metrden 800 metrge shekem bolǵan aymaqta vanadiy hám temir jáne de titan minerallarınıń bar bolǵanlıǵı bolıp esaplanadı. Tebinbulaq karyeri uzınlıǵına 4 kilometr, enine 2 kilometr aymaqta jaylasqan, zapası 4,5 milliard tonnadan ibarat bolıp esaplanadı. Bul Tebinbulaq karyeriniń ashılıwı Orta Aziya aymaǵında bunday ashıq túrdegi karyerlerdiń joqlıǵı bolıp esaplanadı. Basqa jerlerde, mısal ushın, shaxta usılında, jer astı usılında onı alıwdıń usılları qıyın bolǵanlıqtan, bizlerde, mısal ushın, házir jer betinde yamasa ashıq túrde jaylasqanlıǵı bolıp esaplanadı. Ustazımız Karamatdin aǵa Jaqsımuratov penen birgelikte házirde 30 dan aslam ilimiy maqalalar hám de tezisler iyesi boldım. Ózbekstanda 15 ten aslam maqala hám tezisler, shet el jurnallarında 15 ten aslam maqalalarımız jarıq kórdi. Usı respublikamız aymaǵında jaylasqan kóplegen paydalı qazılma baylıqların qazıp alıw imkaniyatları endi-endi kózge kórinip kiyatırıptı. Bulardı alıw ushın, álbette, kúshli kadrlar kerek dep oylayman. Usı kadrlar biri bolıp jetilisip, respublikamızdaǵı usı paydalı qazılma baylıqların qazıp alıwda óz miynetin sińdiriwge háreket etemen. Kánshilik tarawı geologiya páni menen júdá tıǵız baylanıslı. Sebebi biz qanday da bir taw jınısın qazıp alıwdan aldın onıń geologiyalıq kelip shıǵıwı hám jer astı hám jer ústi qabatlarında qanday jaylasıwı, fizikalıq hám ximiyalıq qásiyetlerine qarap usı taw jınısın qazıp alıwǵa tayarlanamız. Oǵan qanday qazıp alıwshı úskene yaki jarılıwshı birikpelerdi qollanıw usı geologiyalıq esaplawlardıń arqasınan kelip shıǵadı. Ilimiy basshım Jaqsımurat Karamatdin Mustafaevich penen birgelikte 20dan aslam ilimiy maqalalarımız shet el jurnallarında jarıq kórdi hám 10nan aslam ilimiy tezislerimiz bolsa Ózbekstan Respublikası aymaǵındaǵı jurnallarda jarıq kórgen. Men usı kánshilik tarawına negizinen basında onsha qızıqqan joq edim. Al biraq keyin ala geografiya pánlerinen jaqsı oqıǵanlıǵım hám usı tábiyatımızda bolıp atırǵan ózgerisler hám usı házir paydalı qazılmalardı qazıp alıwǵa, kánshilik tarawına bolıp atırǵan itibar, kózqaraslardıń arqasında usı tarawǵa qızıǵıwshılıǵım artıp barǵan. Elimizde geologiyalıq izertlew nátiyjesinde sonı kóriwimizge boladı, ele bul tarawda paydalanılmaǵan imkaniyatlar kóp. Atap aytqanda, kánler hám olardı ózlestiriw kólemin keńeytiw múmkinshiligi bar. Sonlıqtan da bul tarawda uzaqtı gózlew hám zamannan aldında júriw áhmiyetli. Haslıń seniń aǵashtandur, sóyle duwtar, sóyle duwtar. Hawazıń tolı ármandur, dártiń bayan áyle duwtar. Ájayıp qosıq qatarları, haqıyqatında da milliy saz ásbaplarımızdan dóregen namalar xalqımızdıń júrek tórinen orın alıwı tábiyiy. Shomanaylı nuranıy usta Bazarbay Jumamuratovtı xalqımız júdá jaqsı tanıydı. Álbette. Ol 70 jastı qarsı alıw aldında turıptı. Elege shekem qaraqalpaqtıń milliy saz ásbapların óz qolları menen soǵıp, xalqımızǵa xızmet etip kelmekte. Usı mazmunda tayarlanǵan syujetke bolsa náwbetti beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli áziz doslar. Ónerliniń eki qolı altın dep dana xalqımız aytqanınday, búgingi biziń sáwbetlesimiz, ónerment, nuranıy ustaz Bazarbay aǵa Jumamuratovtıń shańıraǵına kelip, onıń menen duwtar soǵıw sırları haqqında keń túrde sáwbetlesemiz. Duwtar milliy saz ásbabı arqalı atqarılatuǵın hár qanday saz insannıń jan dúnyasın terbep, ruwxıy azıq beredi. Biziń milliyligimizden derek beriwshi bunday saz ásbaplarınıń sıńǵırlaǵan hawazı hesh birimizdi biyparıq qaldırmaydı. Mine, usınday saz ásbapların bir neshe jıllardan beri islep, qolınan kelgen óneri arqalı xalqımızǵa xızmet kórsetip kiyatırǵan biziń búgingi qaharmanımız Bazarbay Jumamuratov. Shomanay rayonı Taza bazar mákan puqaralar jıyını turǵını, ónerment usta, nuranıy muǵallim Bazarbay Jumamuratov 1956-jılı Shomanay rayonında ápiwayı diyqan shańaraǵında tuwılǵan. Bazarbay aǵa jaslıq dáwirlerinen baslap-aq milliy saz ásbaplarına, olardıń qalay isleniwine qızıǵa baslaǵan. Solay etip, ol kóp uzamay qaraqalpaq milliy saz ásbaplarınıń biri bolǵan alamoynaq duwtarın qunt penen isley basladı. 1977-jılı meni ákem sol Nókistegi Japaq Shamuratov atındaǵı kórkem óner bilim jurtına oqıwǵa kirgizedi. Skripka klasınan. O jerde maǵan ustazlıq etken Maqset Tariyxov, Ámet Tariyxovtıń balası. Áne, sol 1977-jıldan baslap sol jerde oqıp júrgen dáwirimde de sol jaqsı hár túrli ásbaplardı shertiwge, bir buzılıp atqan bir ásbaplardı kórsem, ońlawǵa qızıǵaman. Qızıǵıwshılıǵım sonday kúshli edi meniń. 1981-jılı oqıwdı jaqsı, tabıslı tamamlap, kelgennen keyin Shomanay rayonı mádeniyat bólimi hám jáne balalar muzıka kórkem óner mektebine jumısqa tústim 81-jılı. Bul jerde, minekey, jumısqa túsken waqtımda skripka klasın ashtım. Skripkadan oqıwshılar tayarladım, shákirtler shıǵardım. Islep júrgen dáwirimde-aq men Sol duwtarlardı áwelgi waqıtlarında azlap bir soǵıp baslaytuǵın edim. Keyin ala bul qızıǵıwshılıǵım birotala kóbeydi. Ónerliniń qolı altın delingenindey, Bazarbay aǵa óz óneri arqalı xalıqtıń alǵısına bólengen. Óytkeni ol bar bilgenin basqalarǵa úyretiwden hasla sharshamaydı. Bazarbay aǵa kóp jıllar dawamında Shomanay rayonındaǵı 13-sanlı Jumabay jıraw atındaǵı balalar muzıka hám kórkem óner mektebinde jumıs islegen. 40 jıldan aslam miynet stajına iye nuranıy ustaz házirgi waqıtta óz kásibin dawam etip, muzıka ásbapların soǵıp kelmekte. Jaslarǵa ustazshılıq kásibiniń ózine tán sırların úyretiwden hasla sharshamayman. Kerisinshe, ózim islegen bul ala moynaq duwtarın qollarına alıp, olardıń saz shertkenin kórsem, ózgeshe quwanıshqa bólenemen, deydi ol sáwbetinde. Bul duwtardı soǵıw ushın aǵashlar kerek, mısalıǵa, tut aǵashları, jiyde aǵashlar, qattı aǵashlardan bul duwtar qurama duwtar qılıp soǵıp shıǵarılıwǵa boladı. Hám jáne oyma duwtar boladı. Bul eki túrde soǵıladı duwtar. Eń dáslepki, minekey, aytayın degenim, sol aǵashtı alıp, mine, mına razmerde, mına qalıńlıqta mınaw dúziw aǵash, minekey. Sonı tildirip, stanokqa aparıp, sonı tildiremiz. Sóytip, uzın reyki bolǵannan keyin bunı mına qálipke, bir aslawımız bar, kishkentay. Soǵan ot jaǵıp, astına soǵan qaynatamız reykini. O reyki qaynaǵannan keyin jibiydi. Jibigennen keyin mınanday aǵashtan, minekey, qálip soǵıp qoyıppız, ózi razmerinde, mına kólemi 18-19 santı bolıp turadı. Usı iyip, sol ızǵarlay mınaǵan iyiledi. Iyilgen soń mınanday bot penen, minekey, ózim islep qoyıppan. Iyip baylap bolǵannan keyin mına bot penen qatırǵasın, mına ekewiniń bası birigedi. Sosın mınanday bolıp iyilip túse qoyadı. Eń keyinde suwırıp alǵan, kewgennen keyin bul bir 5-6 kún turadı kebiw ushın házirgi kúnlerde. Eger jazdıń kúnleri bolǵanda bir 2-3 kúnde kewedi, quyashqa qoysań da. Sol 5-6 kún turıp kewgennen keyin, minekey, mına formada shıǵadı, minekey. Sol iymeni bolǵannan keyin mına moyın soǵıladı, minekey. Bul duwtardıń moynı deydi, minekey. Bul moynı soǵılǵanda usıǵan jańaǵı iymemizdi mına razmerde, minekey, mınaǵı jińishke, mınaǵı juwanlaw bolıp keledi. Sóytip bekitemiz. Kleylep, mına ornın qoyıptı, minekey, keyinen ol bolınǵannan keyin barıp, bular shawılıp, keyinen duwtarǵa aylandıramız. Endi, minekey, bul birinshi bılay qaraǵanda, minekey, sol mına ortasına tuwrı kelgen waqıtlarında mınaǵı mınaǵı menen mınaǵı teń bolıw kerek, minekey, duwtar dúziw, jaqsı shıǵıw ushın. Endi, minekey, bunı soǵıp bolǵannan keyin ekinshisi ásten kete beresiz. Bunı ásten quraymız endi mınanday qılıp, minekey. Mına qara. Mine, basta eki qatarı birdey boladı, keyini úshinshi qatarǵa kelgen waqıtlarında mına qatardıń yarımına keliw kerek. Mına házir, minekey, tayarlap qoyǵanımız, minekey, sonı ákelip, bılay ákelip, bılay iyiliw kerek mınaw. Keyinen ekinshi qaptalınan, minekey, sonday qılıp dep iyeseń. Mine, duwtar soqqan ustalarda hár qaysısınıń bir ózinshe bir tańbaları boladı, belgileri boladı. Menikiniń naǵısınıń ayırmashılıǵı, mına sızıqların men iri qılıp qoydım. Mına alıstan kórinip turadı, iri boladı. Biraq solardıń forması ózgesheleri jeri joq. Olarda sızıqları jińishke qılıp soqqan, biraq hár kimdi ózinde bolsın. Mına aldına mınanday nelerdi qoydım men ózimshe. Minekey, bir ay, minekey, ishinde juldızlar, qaptalında kún degendey qılıp. Ulıwma, mine, duwtardıń solay sazlanıw jolları júdá kóp. Men, minekey, bul duwtar soǵıwda ele de sharshamay xalqımızǵa, elimizge xızmet ete beremen. Shákirt tayarlap, elge, xalıqqa, jaslarǵa, keleshek áwladlarǵa usı burınǵı ata-babamızdan kiyatırǵan miyras ásbapların ele de keńeytiwge júdá qattı xızmet etip atırmız. Usı kúnlerde de, minekey, mine, qońsı-qobalarımnan da keledi. Basqa sırtta awıllardan da kelip, maǵan usınday óner sırların úyretse degen qızıǵıwshı adamlar kóp. Elimizge, xalqımızǵa usınday miyrastı tek men bir ózimde emes, ulıwma xalıqta, ulıwma jaslarda úyrenip, usılardı elge, xalıqqa kórsetse degen bir jaqsı pikirlerde turaman. Bul saz ásbaplarına qarap otırıp, insan qolı gúl ekenligine jáne bir márte isenimimiz kámil boldı. Óytkeni olardı islew ushın insannan úlken sabır hám tınımsız miynet talap etiledi. Qaharmanımız Bazarbay aǵanıń islegen ala moynaq duwtarı menen kóplegen baqsılar úlken saxnalarda qosıqlar atqarıp kelmekte. Ey, sáwdegim sallanıp, 100 000 jılwa bileken. Hamza qalqıp naz bilen qolın salıp salaken. Totı kibi beglenip, sózi shiyrin tilge kel. Qızıl gúldey ashılıp, sóyle shiyrin tilge kel. Gúldiń zawrınısıma, men ǵárip taw bile kel, bile kel, bile kel, yar bile kel. Dúnya elleri tán alǵan hám joqarı baha bergen qaraqalpaq qol ónerleri maqtawǵa ılayıq. Qarasań, kózińdi quwandıratuǵın bunday qol miynetlerin kórip, kóziń quwanadı. Haqıyqatında da, insan qolı gúl, mańlay teri nur. Bul qatarlar, mine, usınday sulıwlıqqa janı qumar, miynet etip hesh te jalıqpaytuǵın gózzallıq jaratıwshıları ushın aytılǵanday. Kim Brayl displeydi jaqsı meńgerdi? Bul Puqaralıq baslamalardı qollap-quwatlaw respublikalıq aymaqlıq bólimi tárepinen ótkerilgen úlken baslama. Kózi ázzi oqıwshılardıń kompyuterden erkin paydalanıw imkaniyatın jaratıw, sociallıq tarmaqlarda dúnya júzilik auditoriya menen baylanısa alıw múmkinshiligin payda etiw, oqıw usılları hám materialların qamtıp alıw imkaniyatın qollap-quwatlaw, elektron kitaplardı ózgeniń járdemisiz oqıy alıwın támiyinlewge qaratılǵan joybar óz maqsetine erise aldı desek qátelespeymiz. Demek, kimler jeńimpaz boldı, nátiyjeler qanday boldı? Áyne usı sorawlarǵa biz kelesi syujette juwap tabamız. Marhamat. Hár birimiz aldımızǵa maqset qoyıp háreket etsek, álbette, kútilgen nátiyjelerge erisemiz. Bul pikir jáne bir márte óz tastıyıǵın taptı. Nókis qalası opera hám baqsıshılıq kórkem ónerine qánigelestirilgen mektep-internatı májilisler zalında Nókis qalası 10-sanlı respublikalıq qánigelestirilgen Nurlı mákan mektep-internatı oqıwshılarınıń arasında ótkerilgen «Kim Brayl displeydi jaqsı meńgerdi» atamasındaǵı tańlaw juwmaǵına baǵıshlanǵan ilajda jeńimpazlar sıylıqlandı. Tańlaw qatnasıwshıları hesh kimnen kem emesligin Brayl displeyin úyreniw arqalı dálilledi. Endi olar sawǵa etilgen Brayl displey úskeneleri menen dúnyanıń qálegen mámleketindegi jańalıqlar menen tanısıw imkaniyatına iye boldı. Bul sociallıq buyırtpanıń maqseti nomeri 10-Nurlı mákan mektep-internatına displey úskenesin alıp beriw edi. Bul járiyalanǵannan keyin bul tańlawda qatnasıp, biziń jámáátimiz jeńip alıwǵa muwapıq boldı. Yaǵnıy bul jerde 9 ay dawamında sol mektep-internatına tek ǵana displey úskenesin alıp beriw emes, basqa da aldımızǵa maqset qoydıq. Ol jerde muǵallimlerin hám oqıtıp, olardıń bilim dárejesin kóteriw hám de oqıwshılardıń da sodan qalay etip paydalanıw kerek, keleshekte ol qanday iske asadı, olardı hám úyretiw maqset etip qoyılǵan edi. 9 ay dawamında iske asırǵan usı buyırtpamızdı júdá nátiyjeli juwmaqlap atırıppız. Yaǵnıy bul jerde aldımızǵa qoyǵan maqsetimiz birinshi displey úskenesin alıp beriw, onı ornatıw mektep-internatqa, jáne de muǵallimler arasında, pán muǵallimleri arasında 12 muǵallimdi tańlap alıp, olardı da 2 ay dawamında bul displey úskenesinen paydalanıwdı úyretiw edi. Bul jerge trenerler qılıp oqıtıw ushın usı internattıń óziniń belgili qánigelerin jalladıq. Olar 2 ay dawamında 12 pán muǵallimin úyretti, bilim dárejesin, qanday etip displey úskenesinen paydalanıw kerek. Sebebi olar oqıwshılarǵa basqa pánlerden de bul displey úskenesinen paydalanıwdı úyretiw kerek edi. Olar 2 ay dawamında óz bilimin jetilistirgennen keyin bizler oqıwshılardı úyretiwdi maqset etip qoyǵan edik. 2 ay dawamında barlıq pán muǵallimleri úyrengen bilimlerin oqıwshılarǵa úyretti. Bul aldın displey úskenesinen tek ǵana informatika páninen kirip ǵana azǵantay waqıt úyrenip ótip ketetuǵın edi. Al endi barlıq pánlerden hám sol displey úskenesinen paydalanıwǵa imkaniyat imkaniyat jaratıldı. Yaǵnıy bir klassta 12 oqıwshı paydalanadı eken, 12 oqıwshı oqıydı eken. Búgingi kúnde 12 displey úskenesi bolıp, oqıwshılar da tolıq bulardan paydalanıp, olarǵa da imkaniyat jaratıldı hám de bilimlerin, bilim dárejesin olar da kóterdi. Endi yanvar ayınan baslap bizler bir ay dawamında konkursqa járiyalaǵan edik. Kim displey úskenesin jaqsı meńgerse, solarǵa sıylıqlı orınlarımızdıń bar ekenligin járiyaladıq, konkurs qoyıp atırǵanımızdı. Bir ay dawamında oqıwshılarımız jaqsı tayarlandı hám de joqarı klass oqıwshıları arasında bunnan eki kún burın konkurstı iske asırdıq. Bul jerde tóreshiler etip, sol jerde óziniń bilimlerin asırǵan muǵallimlerdi jalladıq hám de solardıń baqlawı nátiyjesinde balalardıń shaqqanlıǵın, bilim dárejesin, ziyrekligin anıqlap, altı jeńimpazdı anıqladıq. Bizler shaqırıp qalar edik, joqarı oqıw orınlarında da usınday displey úskenelerin olar da aldırsa, eger imkaniyatı bolsa, usı kózi ázzi insanlardı ele de imkaniyatların keńeytiwge jaqınnan járdem bergen bolar edi. Sebebi bul insanlardan jámáátke qosatuǵın úlken jańalıqlardı kútip qalamız. Bálki olar belgili ilimpazlar bolıp jetiliser, bálki bir racionalizatorlar bolıp oylap tabar. Sebebi olar da dúnya jańalıqlarınan shette qalmawı kerek. Brayl displeyi úskenesi kózi ázzi oqıwshılardıń kompyuterden erkin paydalanıwın, yaǵnıy ózgeniń kómegisiz ózi elektron kitaplardı oqıy alıwın támiyinleydi. Nátiyjede olar internetten keń paydalanıw múmkinshiligine iye boladı. Bul bolsa óz gezeginde keleshekte óz ústinde islep, joqarı oqıw orınlarına kiriwge, ilimiy isler menen shuǵıllanıp, jańalıqlar jaratıwǵa erisedi degeni. Usı displeyde úyreniwde qatnasqanımda sıylı birinshi orındı aldım. Bundaǵı úyretken ustazlarıma úlken raxmetler aytaman hám de bunı bizlerge mektebimizge ákelip bergen mámleketimizge de úlken raxmetimdi aytıp qalaman. Basında ulıwma túsinbedim, qıyın dep oyladım, bunı úyrenip kete almayman dep oyladım. Biraq bir aydıń ishinde jaqsı meńgerip aldım. Meniń keleshektegi rejelerim bul joqarı oqıw orınlarında oqıwdı árman etemen hám bul ushın ózim háreket etemen. Háreket etseń, barlıǵı boladı. Iygilikli islerge baǵdarlanǵan Puqaralıq baslamalardı qollap-quwatlaw orayınıń hár bir baslamasınıń aldına qoyǵan maqsetleri kóp. Olardıń barlıǵınıń túp tiykarında insan qádiriniń hámme nárseden ústin turatuǵınlıǵı dıqqatqa ılayıq. Bizlerdiń Puqaralıq baslamaların qollap-quwatlaw orayı keyingi jılları usı óziniń iskerligi dawamında kóplegen proektlerdi jeńip alıp ámelge asırdı. Tiykarınan Ózbekstan Respublikası Oliy Majlisi janındaǵı jámiyetlik fondtan hám mına Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarı Keńesi janındaǵı jámiyetlik fondlardan. Bunnan basqa da xalıqaralıq fondlardan da grantlardı jeńip alıp, olardı da ámelge asırǵan tájiriybemiz bar. Keyingi waqıtta, aytsaq boladı, jaqsı nátiyje bergen proektimiz Shomanay rayonında sol mına DCP balalardı tárbiyalap atırǵan shańaraqlardıń ata-analarınıń kónlikpelerin arttırıw boyınsha jaqsı proekt ámelge asırıldı. Sol proektimizdi onı qollap-quwatlaǵan Oliy Majlis janındaǵı jámiyetlik fond qollap-quwatladı. Hám jaqında usı bıyıl Xalıqtı sociallıq jaqtan qollap-quwatlaw agentstvosı ashılǵan bolsa, sol agentstvo menen birgelikte biz de jáne joybarlar jazdıq. Házirgi waqıtta Xojeli rayonında ótkeriwdi rejelestirip atırmız. Eger de bir xalıqaralıq fondlardan yamasa ózimizdiń mámleketten bir qollap-quwatlaytın donorlar tabılsa, qarjılandırıw jaǵınan járdem beretuǵın bul proektti usı tek ǵana Qaraqalpaqstan emes, Ózbekstan kóleminde de áhmiyetli qılıp ámelge asırıwǵa boladı. Hám de bizlerdiń shólkemimizdiń ustav baǵdarlaması boyınsha jáne bir ámelge asırıp atqan jumısları turmısta turmıslıq qıyın sharayatlarǵa túsip qalǵan hayal-qızlarǵa járdem kórsetiw, psixologiyalıq hám yuridikalıq jaqtan járdem kórsetiw bolıp ta esaplanadı. Mámleketimizdiń baslı strategiyalıq maqsetiniń negizinde elimizdiń hár bir puqarasınıń jarqın keleshegi názerde tutılǵan. Sonlıqtan da xalqımız mine usınday jaratılǵan imkaniyatlardan utımlı túrde erteńgi kúnge joqarı hám bekkem isenim menen paydalanıwı zárúr. Ázizler, kórkem óner bostanı sonday keń, onda hár bir insannıń dóretiwshilik tańbası boladı. Biz de studiyamızǵa usınday biytákirar talant iyelerin mirát etkenbiz. Tanıstırıp ótemen, Qállibek Muxammeddinov, sonday-aq, Ábdirasul Jumabaevlar. Olar Ózbekstan mámleketlik konservatoriyası Nókis filialı oqıtıwshıları. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz. Xosh kelipsiz. Erte tańnan studiyamızda sizlerdi kórip turǵanımızdan oǵada quwanıshlımız. Minekey, sizler dóretiwshi insanlarsız. Dóretiwshi insanlar, ádette, jańa kúndi qalay qarsı aladı? Jańa kúndi biz, dóretiwshiler, tań azan menen baslap, házir qıs ayı bolǵannan keyin kóplep tábiyattan ilham alamız. Hám alǵannan keyin jumısqa tayarlanamız, oqıwshılarımızdı oylaymız. Kúnde berip atqan tárbiyamızǵa wazıypaların atqaramız, solardı oylap qalamız, atqarıp atqan ba eken. Hám de sol jaqsı keypiyat penen jumısqa atlanamız. Júdá jaqsı. Siz qalay qarsı alasız? Biz de sol uyqıdan turıp, sol búgingi sol kúnimizdiń nesin dúzip, reje menen. Rejeni menen ótkeremiz kúnimizdi. Demek, kúnlik reje dúzip alasız. Miymanlarımız jaqında ǵana úlken jetiskenlikke eristi, yaǵnıy xalıqaralıq kólemde bolıp ótken konferenciyaǵa qatnastıńız. Álbette, usı konferenciyanıń áhmiyeti haqqında sáwbetimizdi baslasaq. Marhamat. Bul konferenciyamız xalıqaralıq konferenciya bolıp, «Ilim-pán qanatı» dep nomlanǵan. Bul jerde Ózbekstanımızdıń kóplep jasları, ilim hám maqalalar menen jas ilimpazlar qatnastı. Bul jerde Ózbekstan ǵana emes, bul jerde 15 mámleketten aslam neler qatnastı, qatnasıwshılar. Qatnasıwshılar qatnasıp, óziniń barıp kórip, ózlerimiz benen tájiriybe arttırdıq. Kóbisi, quwanarlısı, hámmesi 25-30 jas aralıǵında jaslar eken ilimpazlarımız. Kóplegen nárselerdi izertlep atırıptı. Birge. Minekey, júdá jaqsı. Sol ótkerilgen konferenciyaǵa sizler qanday maqalalarıńız benen qatnastıńız? Ózim sol qaraqalpaqtıń tariyxıy nesi bolǵan qobızın alıp, sol, ne deyseń, Jumabay jıraw haqqında jazıp, sol qatnasqanman. Biz bolsaq ese ózimizdiń tarawımız boyınsha, ózim Ózbekstan mámleketlik konservatoriyası Nókis filialınıń demli ásbaplar orkestriniń dirijyorıman. Hám sol ózimniń tarawım boyınsha demli ásbaplar haqqında maqala jazǵan edim. Jańalıqların kiritip qoyǵanbız. Júdá jaqsı. Qállibek, sózińizdiń barısında aytıp ótken edińiz, yaǵnıy xalıqaralıq kólemde joqarı dárejede bolıp ótti dep, demek, xalıqaralıq kólemdegi eń kúshli ilimpazlar bul jerge qatnasıp, óziniń maqalaları, demek, sol jurnallardan shıǵarǵan, sonday-aq, ájayıp jetiskenliklerge eriskensiz. Demek, basqa ilimpazlardıń sol ilimiy temasınıń aktuallıǵı qanday eken? Menimshe, úlken tájiriybe maydanı bolǵan bolsa kerek bul konferenciya. Bul jerde endi 15-20day mámleket qatnasqan bolsa, solardıń maqalaların oqıp kórip, nelerin, ne zatqa qızıǵıp atır bular. Ulıwma sonı oqıp, ne, tájiriybe arttırdıq. Júdá jaqsı. Ol maqalada endi kóplegen oqıp qaldıq. Kóbinese mádeniyat tarawında, medicina tarawında, texnologiya tarawlarında kóplep jazılǵan eken. Ol jerde Ózbekstan jasları dep aytsaq, qátelespeymiz, kóplegen ilimlerdi izertlep atırıptı, kórip atırıptı. Mısal ushın, kópler Marsqa barǵısı kelip atırıptı, jazıp atırıptı, jaqsı niyet. Hám de birewler suwdıń astın izertlep atır. Bizler bunı kórip, ózlerimizge ilham alıp, tájiriybe alıp qayttıq. Ájayıp. Júdá jaqsı. Minekey, sizler jas bolıwıńızǵa qaramastan, sol mádeniyat tarawında xızmet etip atırıpsız. Minekey, búgingi kúnde sol jaslardıń ilimge bolǵan qızıǵıwshılıǵı qanday? Ilimge bolǵan qızıǵıwshılıǵı házirgi waqıtta júdá kóterińki jaǵdayda hám de olar ne menen shuǵıllanıp otırıptı? Kóplegen zaman menen teń bolıp otırıptı. Texnologiyaların jaqsı biledi, ilimge kúshli qaraydı. Hám de, mısal ushın, onı qalay bildińiz deseńiz, ózimizdiń orkestrimizdiń jasların kórip aytıp otırmız. Tayarlanǵanlarınan, ilim izlegenlerinen bilsek boladı, olardıń kóplep izlenip atırǵanlıǵınan házirgi jaslarımız. Júdá jaqsı. Demek, Ózbekstan mámleketlik konservatoriyası Nókis filialında oqıtıwshı sıpatında búgingi kúnde iskerlik kórsetesiz. Demek, ol jerde jaslar da júdá belsendi. Belsendi. Muzıkaǵa bolǵan qızıǵıwshılıǵı bálent. Solar haqqında sáwbetlessek. Bálent bolǵanda, kóplegen bizde Ózbekstan mámleketlik konservatoriyası Prezidentimizdiń qararı menen 2021-jıl 186-qararı menen shólkemlestirildi. 3 jıl bolıwına qaramastan, konservatoriyamızda kóplegen jetiskenlikler kóp. Studentlerimiz xalıq aralıq jetiskenlikleri bar. Qırǵızstan, mısal ushın, Respublikasına keshe jaqında ózlerimizdiń vokalistimiz Nurmuxammed Esemuratov hám de Maqıygúller qatnasıp qayttı. Qatnasıp, sıylı orınlardı alıp qayttı. Mısal ushın, bizler hám jaqında may ayında bolǵan xalıqaralıq demli ásbaplar orkestri boldı, birinshi xalıqaralıq. Ol gezde hám ózlerimizdiń jas orkestrimiz benen shertip, qatnasıp, olardıń kewlinen jay aldıq dep qátelespeymiz. Hám de sıylı orınlardı alıp qayttıq biz. Ol jerde hám qatnasqanlar Moskvadan keldi, Qırǵızstan Respublikasınan, Qazaqstan Respublikasınan kóplegen demli ásbaplar orkestrları kelip qatnastı. Bul konferenciyalarǵa, joybarlarǵa qatnasıp, júdá tásirlendik, ilham aldıq dep tolıp-tasıp aytıp atırsız da, álbette, bul alda isleytuǵın rejelerge de, menimshe, tásirin jaqsı kórsetedi. Solay emes pe? Solay. Rejeler haqqında da sáwbetlessek. Bul rejeler endi biz tolqınlandıq, kórdik, bildik hám de bul házir ele baslanıwı dep atırmız. Quda qálese, odan hám kóplep izertlep, kóplep tájiriybe arttırıwǵa háreket etip, dawam ettiremiz, Quda qálese, ilimiy jańalıqlarımızdıń bárin. Júdá jaqsı. Minekey, erte tańnan xalqımızǵa tileklerińiz bolsa, márhamat. Tileklerimiz sol jaslarǵa dep aytsaq, kóplegen ózlerimiz jasımız bolǵannan keyin teńlerimizge bizdi qollap-quwatlap otırıptı. Solarǵa raxmet aytqımız keledi. Sodan sizler hám bizge erip, birge hámmemiz bilim alayıq, ilim alayıq. Házirgi zaman talabı ilim alıw talabı dep. Álbette. Júdá jaqsı, mazmunlı sáwbet boldı. Sizlerge minnetdarshılıq bildiremiz. Aldaǵı jumıslarıńızda tasqın tabıslar tilep qalamız. Ilimińiz ele de zıyada bolsın, minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Raxmet. Áziz teletamashagóyler, kórsetiwimiz jáne de dawam etedi. Minekey, qaraqalpaq ádebiyatında belgili shayır Bayniyaz Qayıpnazarovtıń mına qosıq qatarların keltirip ótpekshimen. Márhamat. Gúllerdi jazarman, gúller berer yosh, gúller arasında júrsem, kewlim xosh. Diydar nesip etip, kórgiń kelse, dos, mine, meni kúter bolsań, gúller menen kút. Usınday ájayıp qosıq qatarlarınan soń biz gúl haqqında tayarlanǵan syujetke náwbetti beremiz. Márhamat, kórip tamasha etemiz. Gúller, ósimlikler dúnyasınıń eń sulıw bólegi. Olarǵa qarap turıp, insannıń zeyni ashıladı, keypiyatı kóteriledi. Kún dawamında kewilli bolıp júriwimizge járdem beredi. Adamǵa estetikalıq zawıq baǵıshlap, ruwxıy tetiklestiredi. Olar usınday ózgeshe qásiyetke iye. Bunday ájayıp kórinistegi ráń-báreń gúller hesh birimizdi biypárwa qaldırmaydı. Kerisinshe, olarǵa qaray jáne bir iret názer taslawımızǵa iytermeleydi. Gúller jaqsılıq nıshanı. Óytkeni olardı biz eń quwanıshlı, eń umıtılmas kúnlerimizde bir-birimizge usınamız. Gúller bizdi gózzallıq álemine qaray erksiz alıp kiredi. Sonlıqtan da olar sulıwlıq tımsalı delinedi. Hámme gúlge qızıǵadı. Úyimizde, jumıs ornımızda gúllerdiń kóp bolıwın, olar ele de shıray ashıp, qulpırıp turıwın qáleymiz. Biraq gúllerdi ósirip tárbiyalaw bul ańsat is emes. Bul hámmeniń de qolınan kele bermeydi. Aramızda gúl ósiriwge qızıǵatuǵın gúller shaydası júdá kóp. Siz ekranıńızda kórip turǵan bul zamanlasımız Zamira Orınbaeva. Gúllerge ózgeshe mehir qoyıp, olardıń kútimine kewil bólip, olardıń túrlerin kóbeytiwge shın ıqlası menen kirisken zamanlaslarımızdıń biri. Ol gúllerge qarawdan, olardıń kútimin beriwden hesh qashan jalıqpaydı. Kerisinshe, olarǵa waqtında itibar berip, mehir kórsetip, olar menen sóylesiw insan kewline ájep sezimlerdi salıp, jaslıqqa qaytarǵanday boladı. Gúllerdiń jaqsı ósiwi olarǵa bergen mehirimiz benen tıǵız baylanıslı. Sonlıqtan olarǵa itibar hám mehir menen birge olar menen sóylesip te turıw kerek, deydi zamanlasımız óz sózinde. Bıyıl meniń gúl menen shuǵıllanǵanıma da bir 40 jıldan aslam waqıt boldı. Sol jıldıń ishinde, minekey, gúl tárbiyası menen shuǵıllanıp atırıppan. Sol ómirlik joldasım sol shuǵıllanatın edi, sol bóket gúlden basladı. Odan keyin mine túbek gúlge óttik. Sonnan keyin men ózim jumısta bolǵannan keyin balalarım, aqlıqlarım sol kúyewimniń jumısın izin alıp bardı. Odan keyin pensiyaǵa shıqtım. Házir pensiyaǵa shıqqanıma da 7 jılday bolıp qaldı. Sol aralıqta endi gúl menen ózim shuǵıllanıp, usılarǵa qalay tárbiya beriw kerek, qalay baǵıw kerek, sol gúller menen házir shuǵıllanıp atırıppan. Aqlıqlarım, balalarım, qızlarım barlıǵı birgelikte usı gúllerdi ósirip atırıppız. Sol, minekey, mınaw gúllerdiń tárbiyası menen shuǵıllanıp, sol mına jerde mınaw gúllerdiń, mine, anaları úlken gúller dep aytamız. Sol úlken gúllerdiń tárbiyaların sonda ósirip, usılarǵa, mine, suw quyıp, dárilerin berip, baǵıp atırman. Íssıxanamızda 100den asa gúllerimiz bar. Bul gúller, máselen, birewleri kúndi jaqtıradı, birewleri sayanı jaqtıradı, birewleri suwdı jaqtıradı, birewleri suwdıń keregi hám joq. Ózi menen ózi ıǵallıqta óse beredi. Sonıń ishinde mınaw sheflera degen gúlimiz bar. Bular dım kapriznıy emes, jaqsı. Hesh, áytewir, ekseń, ásteń óse beredi. Bular hám jaqsı. Mınalar, minekey, баклашатый degen gúlimiz bar. Bular hám jaqsı. Fikustıń баклашатый degen sortı, jaqsı gúllerimiz bar. Odan keyin mında mınayaǵımızda bar fikus, qara shahzada degen bular. Mınaw, minekey, Sofiya degen sortı, sonday jaqsı, sulıw dóńgelek bolıp halında keledi. Usılar, mine, gúller, mınaw benjamin, mınalar, minekey, jaqsı, bular hám benjaminler. Mınalar, mine, Вашингтонский пальма degen, Vashington palması dep aytıladı. Mınalar hám shefleranıń nesine kiredi. Bular пёстрый degen sortı. Bular da mınanday bolıp sarı aralas-aralas, ózleriniń jaratılısı sonday. Hár túrli cvette bolıp shıǵadı. Bular пёстрый sortı. Mında sol mınalarımızdıń bári fikuske kiredi. Bular onsha bir suwdı jaqtırmaydı. Bir 10-15 kúnnen suw berip tursań boldı. Usı mına, qanday dep aytsaq boladı, bir ortasha temperaturada turǵandı jaqsı kóretin gúllerdi, gúllerdi bir jerge qoysań, usınday áste sekinlik penen óse beredi. Bulardıń kittay, so kittay отросток waqtınan baslap, 2 santimetrlik waqtınan baslap ósirip, usı 1,5-2 metr, bulardıń ele ortasha, bular 2 metr aralıǵına deyin ósedi bular. Sonday ósetin gúller bular. Bir jayıp-jayıp, ázmeri endi kishkentay tarlıq etip atır, jayılıp tursa, úlken-úlken gúller boladı bular. Bulardı sonsha miynetleri bulardıń dım qıyın. Bulardı kishkentayınan ósireseń, tap nárestege qaraǵanday qaraysań. Birese ústilerin jawamız, ústin ashamız, terledi, tońdı degendey qılıp, bular hám sonday kittay nárestedey qılıp baǵamız. Kishkentay waqtınan baslap úlken dárejege jetemen degenshe xalıqqa sol jetkeremen aralıqta miyneti bulardıń kóp. Sonday gúllerimiz bar da, endi mına teplicamızǵa házir kelemiz, kórsetemiz. Bul jerde bereket gúli. Bizlerdiń til menen aytqanda bereket gúl deydi. Ol kalanxoelar, kiyikshaqlar, sol bereket gúlinen etedi. Bereket gúlleri bir gúllegende 3 ay, 4 ay gúllep beredi. Sol gúllerdiń eń jaqsı sortların men ózim negizi sol kalanxoeanı jaqsı kóremen, bereket gúli. Odan keyin mına toǵız japıraq degen gúllerimiz bar, bular hám jaqsı. Tilegiń toǵız japıraq shıqsa, tilegiń qabıl boladı dep qızlarımız bunı kóp aladı, toǵız japıraq. Bular hám sonday jaqsı. Endi mınalardı, mınalar hám úyge bala shaqıradı deydi. Ayta berseń, gúllerge bılay mán bere berseń, gúllerdiń qásiyetleri kóp. Máselen, mınalar фикус баклашатый degen, bular баклашатыйлар dóńgelek-dóńgelek орех beredi. Úylerinde balalardı kóbeytedi. Sonday bir jaqsı ırımları bar. Adam úyine qoysa, sonday jaqsı toy boladı dep, hámme jaqsı niyetti usı gúlge arnap aytsaq, gúlge adamlardıń ıqlası ketip, "E, mına úyge baxıt ákeledi eken ǵoy", dep, burınǵıdan hám jaqsı qaraydı da. Máselen, men aqlıqlarımdı jumsaǵan waqıtta, aqlıqlarım gúllerge qaraǵan waqıtta, "Sen mına gúldiń janı bar, mına gúlge óytip azar berme, gúldi mınanday qılıp sındırıp alma, gúller jılaydı, mınanday boladı, bunı ásten mına japıraqların sıpırıw kerek, sebebi bularda da jan bar. bar, sizlerdey janı awırıydı, bunı bılay tartpa dep úyretemen. Sonnan keyin olar gúllerge jaqsı qaraydı. Eger joldan kiyatırǵanda da bir terektiń jańa neleri sınıp jatsa, onı úyge ákelip egedi. Aw, mınaw jılaydı ǵoy, mınaw sınıp qaptı ǵoy, mınanı sındırıp atsam, bunı nege sındırıp atırsız, bunıń janı bar ǵoy dep, olar sonday basqa balalarǵa da tárbiya berip baslaydı. Hámme aqlıqlarım sol mınanday gúllerge, usınday kógalamzarlarǵa dım qızıǵadı. Mine, sol gúllerge mehir bergenlikten, mine, gúllerdi men jaqsı kórgenlikten, sol gúller, máselen, mennen alǵan gúller kittay awırıp atsa, adamlar maǵan qaytarıp ákep beredi, mınanı sen maǵan baǵıp ber, bular nege mınanday bolıp, qapa bolıp atır, seni izlep atır ma dep, ákelemen, dárilerin beremen, baǵaman, bulardı qaytadan úlkeytip, jaqsılap jiberemen. Sol gúller hám sol men gúllerge qızıǵıwshılıǵımnıń kúshli bolǵanı, aqlıqlarımnıń atınıń hám, máselen, bir aqlıǵım atı Jasmina, Jasmina, máselen, Jasmina degen gúl bar. Odan keyin Rozalina, Rozagúl, sol Rozagúlge, Zámin, Zámina, sol záminimiz bir paraxatshılıq bolsın dep Zámina, Ámina, gileń sonday Quralay, quralıp keteyik, gileń sol netip Shakira, máselen, usınday bir jaqsı bolsın dep gúller, aqlıqlarımnıń atın gúllerge uqsatıp, sol barlıq aqlıqlarımnıń atı da sonday. Álbette, gúller qaraǵan kózdi quwantıp ǵana qoymastan, átirapqa óziniń xosh iyisin taratıp, hámmege birdey zawıq baǵıshlaydı. Hátteki, gúllerdiń hár biri ózine jarasa adamǵa em bolatuǵın qásiyetke iye. Olar adam densawlıǵı ushın da oǵada paydalı. Gúllerge kóziń túsiwden-aq, eriksiz gózzallıq álemine sharlaysań. Olar ózinen mehir nurların taratıp turǵanday. Bunday ájayıp gúller insandaǵı jaqsı niyetler menen joldas. Olarǵa qanshelli dıqqat qaratsań, sonshelli kókke boy sozadı. Esletip ótemiz, búgin 6-fevral, hápteniń bolsa siyshembi kúni. Búgin 6-fevral, yaǵnıy búgingi kúnde tuwılǵan kúnlerin belgilep atırǵan zamanlaslarımız kópshilikti quraydı. Sonıń ishinde, minekey, kásiplesimiz Nursultan Nurniyazovtıń da búgin tuwılǵan kúni. Raxmet. Nursultan, minekey, sizdi búgingi tuwılǵan kúnińiz benen shın kewlimizden qutlıqlaymız. Sizge bekkem densawlıq tileymiz, aldaǵı oqıwlarıńızda tasqın tabıslar tileymiz. Minekey, telekanalımız jámááti atınan hám de usı «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwi atınan shın kewlimizden qutlıqlap qalamız. Sizge áwmet, tabıs tileymiz. Aynura, júdá quwanıp qaldım, minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Sonday-aq, búgin kópshilik zamanlaslarımızdıń dúnyaǵa kelgen kúni. Máselen, «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwiniń redaktorı, ustazımız Gúlzar Allaniyazovanıń da tuwılǵan kúni. Biz Gúlzardıń ómir jasına uzaq bolıwın tileymiz, jumıslarına bolsa rawaj bildiremiz. Álbette, búgingi sánede tuwılǵan barlıq zamanlaslarımızdı biz telekanalımız jámááti atınan shın kewlimizden qutlıqlap qalamız. Álbette. Hár bir kún insan ushın ǵániymet. Búgin ne islewim kerek, ne nárselerge úlgere almadım dep biz óz-ózimizge soraw beremiz, álbette. Búgingi isti erteńge qaldırma degen sózler de biykarǵa emes. Áyne búgin jaqsı islerdiń basında bolıw, jaqsı baslamalarǵa tiykar salıw sizge nesip etsin degen tilekte búgingi kún ushın arnalǵan kórsetiwimizge juwmaq jasaymız. Kelesi efir saatlarında kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń. Aman bolıń.